mai au e saunoa agai ia ia mai fea a. Yeah. E agai atu i le tulaga lea ua manatua, o lenei tagata o mai fea, lea sa ona faia mai ni tuuaiga le manuia. Sa ona lafo ni lafoga le manuia agai i le Pule Sili o le Ofisa o Faamasinoga. Ia. Fai foi ni lafoga e faasaga i le sa avea ma Fofoga Fetalai. A. Ia. A le ni lafoga le faasea ai faapea o lenei suafa o le Papalii ua faatupu. E leai, lea la ua avatua manino lava atu le apa. Tulou lava o mea sao. A. Ua le tusaai ma le matua o lenei tagata o Maifea. Ua faapea mai o ia o le failauga. Lea na matuai leaga foi ana tuuaiga. Ua fa, ua, lea na faailoa mai luga, ua toe 11% le malosi o le toto, ua aafia le suka, o le toto maualuga. Leai ma ni na foliga i le afioga i le alii Palemia. Leai ma ni na mea. Mea tonu le tau o le tau faaleaga, tau faasese. Ma faapea mai, tulou le faafofogaaga Samoa, ua uma ona tatipi ia aao o le afioga i le alii Palemia. Pe i faatauemu ai ma faapea mai, io o le a fai le la pea wheelchair ma Ale. Ioe, pea ma Ale. I le le sao. Lea la, a e faafofoga mai, no doubt, o lea na te maua mai le ta polokalame. Ua pei ona ou faailoa atu i te oe, o lea ua tatalo mai lana lui e ina ia mafai ona faatalanoa mai na ia i luga o le ta polokalame, a, aemaise lau susuga Tuilaepa. A o e faafofoga mai mai fea, o ai oe o le a e fesiligia ai le lē faailoa atu ma e lalau taupepeloina le afioga a le alii Palemia? O ai? A lea te iloa foi, sa e alu foi i Samoa, sa e alu e tuli faatoese le afioga a le alii Palemia. Ae se vaai la i mea ia ua e faia mai e nei. O matuai e matua e te laulau o oe o le tagata o le failauga, ae e te le mafai lana e savali i au upu. Aemaise ai i lou tau faifai i susuga faafeagaiga a le EFKS ma o latou faletua. O ai oe e fai ai nei tuuaiga le, le mafaufau? Sa oe loa le saunoaga a Savea lea na avatu i luga lana polokalame. Faailoa mai e le o oe se matua alofa o na e faifeau lou atalii. O le fesili la, a o ai le la toeaina tali tagata? O le tamā lea o le faifeau lea po o ai lava le igoa o si faifeau. Se i tulou le faifeau ua, ua afia fua lona suafa. Ae ona o le tulaga lea ia Maifea, ese le mataga, ua e suesue, ua e suesue ma e faapea mai, ua valaau atu le tagata ia te oe faamaonia, o le tagata lea na pueina le ata o le faigamalaga mai a le, le afioga a le Palemia i le taeao lea o le Aso Sa na malaga mai ai le private jet. Fai mai ua vili sao atu i nei le afioga a le alii Palemia i Samoa e faamalolo e tuli le tamaitiiti lea ma lana galuega. Vaai ai lou tala pepelo, lou faitala faatupu, ia alo i ai. Se taimi taunuu atu le afioga a le alii Palemia i Samoa, ia na fai lea o ni tou feutagaiga, leaga ua malosi le taufaaleaga. Vaai, fai e Tuilaepa ia taufaaleaga ua masani ai Tuilaepa. Because o Tuilaepa a le maua loa le mea e manao ai, o lana aupega lea, faaleaga o pai, faaleaga lafai. Masani ai Tuilaepa. Ae aua la te fia faataitai ai oe, ua e le sau Tuilaepa e sefe oe, pe a oo ina togi oe i o i Tanumalala. Ia, o lena. A le te tau faalogologo atu a, o lea ua taoto tagi e uiga i ia Maifea ma sa ou faalogologo atu i se tasi o polokalame a lau le uso ia Natu na e faapea mai la Natu na ua uma ona taoto ia le tagi, pe uma o le tagi a le susuga i le Papalii na ua ia mo le sili o Maifea. Ia. Ua ala tatau ai, ua ala tatau ai pe afai ua ua faaulu se tagi a le afioga a le a le a le a foi le Pule Sili o le Ofisa o le Ofisa o Faamasinoga. Vai e tagata aoina, o tagata o lo o latou tamaliiaga o lenei ua e faaleagaina. Ia a o ai oe ua e fai ai nei tulaga? Ua pei oe o le tama whaanga nei, sa e auauna ma e tautua i ni matagaluega a le Malo i Samoa, ae me se foi fafo nei. A o lea lava e faia mai e, vaai, aua le faaoso atu oe e le isi pulou ua iku lea o Pulotu. Ma o lena ia ua poti mai mai Australia. Lea la ua sau ai foi tau sue ni aga ia brownie points nei ia matou New Zealand. Lea la e maua mai ai oe lea mai fea. Ia, ia. Ioe, se na lafo mai le tagata ia te au lana lui na aumai ia te au ma te, ia pei o lea ua ou faailoa atu i luma nei ta polokalame i le uso. Te le o taliaina se tulaga faapena i le taimi nei, ona e ogaoga na mea, leaga sole, ia oe foi o le EFKS, e pele i le tagata EFKS lana ekalesia. Aemaise foi, tatia, o le aufaigaluega ia o le aufaigaluega. Pe EFKS, pe lotu patipati, pe mamona, o le aufaigaluega. Io, o tagata totofi ua faauuina, latou fai le talaiga o le talalelei. Sa ta faapea la ta ita, e fai atu sa ta tala, ua tau taofi, ae oo foi ana nei, o le toeaina le Tuilaepa alii, ua matua le iloa le toeaina sipela le mea e tau o le, alu foi lenei aso i le gata ina nofo ma faaleaga mai ma lana tama foi lele la polokalame o le, ia le paketi a le atunuu lea ua fai nei. E taumafai lava le toeaina e tau faamatala mai foi lana ia vaai faa-accountant. E le o e galo i si toeaina, ua old school lana idea, ana metotia e outdated. Ia, ngā ua expire. Ua expire. Ua expire ana metotia faa-accountant. O faiga fou ia ua fai ai ituaiga, e le o toe aoga na mea ia faapea na o le tolu lava muamua totogi le aitalafu. Ae a talanoa la toeaina i le totogi o le aitalafu, na latou faia. E fia se aitalafu e oo mai le Malo i totonu o i ai, o le a le ituaiga metotia ma le format na latou totogi ai aitalafu i lo latou vaitaimi se taimi umi na i ai. Ae oo mai ina ua sui le Malo o 1.2 piliona. Na tonu lava. Leai ai ma se toe avanoa e toe fai ai se loan, ua taofia loan taimi na. Aisea, ua sa oe le pese a le tamaiti o le matou nuu i Savaii. Ua over the limitation le mea. Ia, o manatua Tuilaepa, o lea ua tatou iloa uma lava metotia a lenei toeaina o Sailele. Moni. E le manao lava Sailele e faapea a mea ua fai e se isi se mea e sili atu i lo ia. Mea foi lea le na ili tata faapea i le afioga a le alii Palemia i le Laauli a le Malietoa. Ona o le a, pei ona ou fai atu foi, o Laauli lava ia le Malietoa tagata e lagalaga mea, which meaning o le tagata e faamaite mea, saili mea e manuia. A o latou, na o le nonofo, nonofo faaaoga, uma faaaoga, pule latou i tupe pe o ni latou tino. Le, o te le taliaina lau tala na, e saili mea foi latou. Ae saili lava mo latou lava e E saili mea le manuia. E saili mea le manuia. E saili poto leaga na o latou. Na o latou. O le eseesega la lena ma le afioga i le alii Palemia. E saili le e manuia ai Samoa lautele. Ia. Pe a fua lava i le taimi, pe o le taimi lava le mea tatou te tilotilo i ai. Mea na te ofo ai i tagata ia e mulimuli i ai le HRPP ma latou, e le o vaai i le umi. A fua i le 30 tausaga, 20 tausaga, ma mea ia latou te pepese e fai mai, o ai na faia le mea lea HRPP, o ai na faia le mea lea HRPP, o ai na faia le mea lea HRPP. E fai toe gagana ai Tuilaepa ananafi le polokalame. Pei se mea fiafia, ae a fua la i le umi na nonofo, ma mea la o tulai mai Samoa, e le taitai tafeagai. O tuuaiga le i le toeaina. Faia le upu a le mala, it's I, me, myself, ia faauma e oe Tuilaepa. Na le I, me, myself lava. Ua tagai foi la i ai, ua le fai mai na ia. Ia o mea uma ia na matou faia lea ua fai le faigamalo, tou te le i faia le launch lea na fai nei i le Aso Lulu. Say no to Why drugs. I said that? Why I'm saying that Tuilaepa? A tātou faalogologo between the lines i le tautalaga a le Komesina o le Malo o Australia. E aumai manino lava le speech a le Komesina ina ua uma le faiga palota, especially thank le afioga le alii Palemia ma le tamaitai sui Palemia i le savali na oo atu latou feiloai. Lea la e fua mai ai le launch lea na fai. O le talosaga na savali le afioga le alii Palemia, talosaga e priority le saogalemu o Samoa ua sasao faaafi ia fualaau faasaina. Le la ia le launch lea na fai nei le Aso Lulu. Ia, lea na tautino lava e le tamaitai sui Palemia, ia po o le susuga i le Mapola. Na tulai na uma na talanoa ma le konisula e po o le ambasa Australia, a o le i faia le palota. Ia. Na talanoaina la le mataupu lea, ia lea ua fetaui ai le uma o le faatautoga, ma ua tali atu Australia. Ia, ua leva la na i ai ia lea vaega, e latou te le i na na pepese a fai mai ua maualuga le aisa. Pepese ua maualuga fualaau faasaina. Manatua Tuilaepa. E mafai ona faatinoina. Manatua Tuilaepa. Leva na vevesi le aisa i taimi o Tuilaepa. Ia. Ia. Na o e fai raids, raids aumai tupe, aumai drugs, aumai faga. O fea o ave i ai nā mea, o fea ua ave i ai nā tupe ma nā mau mea uma. Uma sosoo mai le faigamalo a le FAST lea sa taitai ai ia Fiame. Manatua e le i oo le Kerisimasi i le tausaga lea na tea nei, lea na saunoa manino lava le afioga ia Mulipola Anarosa i totonu o le fonotaga a le Palemene. Lea na avatu le tusi a matua Ituau, manaomia le fesoasoani. Avatu le lipoti i le tele o le aafiaga o le atunuu i aisa. Mea o lo o gaosi ai le aisa, o e o lo o latou faia, le aafiaga i tinā ma fanau teine and all this. O le a le tali a le tatou, e le ogaoga nā mea. O fea o i ai? A le ogaoga ua i ai le afaina o le atunuu. A le, lea la faafetai le faigamalo lenei, e le o nofonofo, le tilotilo uma. Le road show le sa alu, le na aoao uma mai ai manogi, ma iloa ai le tele o le faafitauli. Iloa ai le tele o le faafitauli, le i nofonofo ia. O te faafetai, lau au a tatalo faifaipea, faafetai le alofa o le Atua le faasinoala mai nei taitai. Ia la mai e na toe faafoisia Samoa i lona saogalemu sa i ai muamua. Manatua nei i ai le vaitaimi ua oo ai i nai tagata turisi. O atu i Samoa, ia ua fai i ai e tele o pagota ia sa sosola, mea le manuia. Faafetai ua tupu mai o le aisa lenei, ua le maua ai se saogalemu. Ae faafetai o lea ua fai la lenei pilot program for 12 months, o lea la a mafai ai ona avatu le auaunaga ma le fesoasoani a le Malo o Australia ina ia taumafai e tetee i aafiaga o fualaau faasaina.